Bangunnya. Namaku basi di parminggon nami apala di tikyon pasahat kami matuho asahom. Shalom. Parhalado HKBP Singkawang, Resort Singkawang. Pasahaton selamat hari Minggu ma tu sude hamu ruas ni huria. Songoni nang tamue na topet madohoti parmingguon di tikion. Tuhat tama na mamasu-masu parsaurata. Tahobasima roha nang pikirata. Laho mar parsaura doho debata. Marhite-hite na martangyang na hohom hita sangobas di bagasar rohat tabi. Martangyang mahita. Amen. Tapuji matuhata mare de mahita sian buku ede nomor 125 tedehon ayat sada rodi tolu.
Bata Ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu di Bata maho ale sadok tanoon, edehon hamu mah hamuliau ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna. Dok hamu madok de Bata, tung nasokal doaka pabahenanmu. Binahen ni hinatibul ni goarmu, ikon marsobatuho akamusum. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, Ali Tuhan de Bata, suruh mato di porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gada haporsion nami, marhite-hite pakirimon na mangulu, asa totong huingot hami, nahehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen. Mare dehita muse sian buku ede nomor 125 ayat sada. Ni debata di minggu jubilate di Manogoton, imasian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapon mu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah de Batam diho. Dia do lapatan ni odo, ikon dihabiari rohata de Bata, jala ikon holong rohata di Ibana. Asa unang lea rohata mida na torasta, dohot mida akarajata, rodi akana tua-tua. Dang jadi paro ota rimas nasida, ikon patu dohita, jala ikon holong rohata tunasida. Seoloa donasida, jala si subuton do rohana. Ido sahatna, atong rap mangidugugo mahita tu debata, laho mangulahon patik naik. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon, nahobar tu patikmi. Amen. Marede hitamu sian buku ede nomor 122 ayat sada dohot tulu.
di bagasan uduk dohot serep ni roha, tatopoti mado satta nagodangi tuadopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para si roha jala partalup ni roha, jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami, dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupani anak mudo, nahu pangasahon hami, tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangoli to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dab-dab. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Mare dehita muse sian buku ede nomor 344 ayat sada. Turpuk epistel songon patujulun ijamita dihita di Manogoton imasian sada raja-raja bidu 10 pitu mamukasian ayat 10 pitu rodi ayat 24 asa tajahama secara responsoria. Jadi dung salpu aka jamita odeng marsahit ma anak ni paropuan sorangan nai pola pasang situtu sahitna laostos hosana. Dunginin nasi Elia madok nasida buan tuson anak mi dungi dibuat si Elia anak nai sian apuanna laos dibuan ibana tu gijang tu bilut na ni inganan nai jala di apehon ibana tu podomanna.
Dungi di pabustang maibana, toluhali, digijang ni dagdanaki, hut jauh-jauh tu Jahoba, ni nama, ale Jahoba de bataku, ua paulak mahosani dagdanakon tu bagasan ibana. Dungi dibuat si Eli madagdanaki, jala dibuan sian bilut pargijang tutoru, jala dilehon ibana tu inana, huhut didok si Elia, idama namangulu do anak mon. Ido sahatna, martua do halak na tumangihon hatan ide bata jala na peopsa. Amen. Mare dehita Mose sian buku ede nomor 610 ayat 1-4. Tidakon maha porsiaw tai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaw disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imanatina unisi Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao pinor silang na tua tubanua turudung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamu ne debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho di hasesaan ni dosa, doho teatai na madok, mulak mangulu do sogo daging ni halak nong mate, doho di hanguluan nas. Shalom, Amanginang, marilah kita mendengarkan warta jemaat di minggu ini. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Jubilate, marolop-olop tu debata ma sandok aleta noon, Psalmen 66 ayat 1, dengan topik kuasa Tuhan yang menghidupkan. Huasoni debata na panguluhon. Yang kedua, berita anak lahir. Pada hari Kamis tanggal 14 April 2022 telah lahir seorang anak laki-laki bagi keluarga Amang D. Simamora Inang M. Boru Mahualae dari Jalan Wonosari Gang Arta 2 Roban dari WEK 2, orang tua dan anak dalam keadaan sehat, kiranya Tuhan memberkati. Ketiga, anggota jemaat baru diterima menjadi anggota jemaat baru keluarga Amang Lamrod Sijabat
Eskom Ibu Rinceuli Boru Banjarnahor SPD yang datang dari HKBP Sinambela Simanulang Resort Bakara. Persembahan khas Natal. Minggu hari ini kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan khas Natal gereja. Marilah kita memberi dengan sukacita, Tuhan memberkati. Yang ke-9, persembahan untuk distrik. Pada Minggu tanggal 15 Mei 2022 kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan distrik 28 Deboskap. Yang ke-10, dukungan doa buat Amang BS Yahaan yang lagi sakit dari WEK 3. Dan yang kedua, kepada semua jemaat AKBP Singkawang, kiranya dijauhkan Tuhan dari sakit penyakit di masa pandemi COVID-19 ini. Anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 8 sampai 14 Mei 2022, majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Mazmur 121 ayat 7, Tuhan akan menjaga engkau terhadap segala kecelakaan. Ia akan menjaga nyawamu. Nama-nama yang berulang tahun boleh kita lihat di slide. Untuk keuangan dan pemasukan dan pengeluaran kita boleh lihat di grup WEK masing-masing. Demikian warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Terpujilah namamu ya Bapa kami Yesus Kristus. Kami bersyukur hari ini kami boleh berkumpul di gerejamu untuk memuji dan mempersembahkan hati dan hidup kami untuk Tuhan. Kiranya Roh Kudus-Mu yang memimpin kami di ibadah ini. Berkati kami semua Bapa, jemaat-Mu yang telah hadir di tempat ini. Beri kami kesehatan agar di hari-hari selanjutnya kami boleh kembali berkumpul untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Bapa, kami juga sakit, terkhusus buat Amang BS Yahaan yang sedang lemah tubuhnya karena sakit penyakit. Berilah belas kasih-Mu Bapa, menjamah dengan tangan-Mu yang penuh kuat kuasa, memberikan kesembuhan, mengangkat segala penyakit dari tubuhnya, sehingga boleh kembali bersukacita dalam kesehatannya. Dan kami pun boleh kembali bersama-sama memuji Engkau di tempat ini. Bapa, kami juga bersyukur kami boleh menyambut jemaat kami yang baru di gereja-Mu. Berkatilah, satukan kami dalam ikatan tali iman, dalam tali kasih Kristus Tuhan. Terima kasih Bapa untuk segala hulai. Di kelahiran putra mereka, Bapa, kami serahkan tumbuh kembang anaknya dalam tangan-Mu. Tuhan, berikan berkat-Mu kepada orang tuanya, supaya dapat membesarkan dan mendidik anak-anaknya dan kemuliaan Tuhan semakin ditinggikan. Kami juga berdoa buat jemaat-Mu yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan, berkati dan lindungi, berikan kesehatan dan panjang umur, agar mereka selalu bersyukur dan tetap berpengharapan hanya kepada-Mu. Kami juga berdoa buat pelayanan hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu di gereja ini dan di HKBP Mempawah. Berkati dan lindungi dimanapun hamba-Mu melangkah untuk memberitakan firman-Mu. Berikan kesehatan, berkati anak-anaknya dan seluruh keluarga. Tuhan pakai terus dalam pelayanan supaya menjadi berkat untuk banyak orang. Sebentar lagi kami akan mendengar firman-Mu. Urapi hati dan pikiran kami dengan Roh Kudus-Mu, agar firman-Mu boleh kami mengerti dan menjadi penerang dalam setiap langkah hidup kami. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Laho manomu nomu hata ni debata, taparade rohata marhitina marede hitas yang buku ede nomor 420 ayat 1-2. La
Dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran mudabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhut na. Hatani debata dihita di bagasan minggu sadarion di minggu jubilate imasian ulau ni apostel bidusia mamuka sianek tulu plonom sakru di 47 ujam madihita salukna tapayuti hukma di bagasan rohat tabe songonom ma hatani debata dungi adong ma di jope paropuat sadana porseya na margoar tabita astuan na hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na ringgan dohok mabayan na siniroha tongom ma dia ka ari marsahit ibana los mate jadi diburi ma ibana di pihak koma tubilut pergijang alai jono dohuta lidda tuhuta joppe jadi terbegema tuak kadongan ni si Petrus di si gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi asa humatop ibana ro tumopot na sida jadi hehe masih Petrus madongani na sida asa dong sahat itogihom ma ibana tubilu parkijang jadi Roma mendapat ton ibana saluhut buru-buru na babalu akan natangis dipatuduhot tu ibana ulos dot abid akan napinauli ni stilabita adorang rap dope dohot nasida alai dipalau si Petrus manasida sauluhut na dungi marsinggang maibana matangiang didopak koma bakei didokma o tabita hehe maho jadi dipabidok ma matana dungi dina diidana si Petrusi hudul ma ibana jadi disuduk kom matangan na paheon ibana dungi dijau ma akka nabadei rudi akka buru-buru nababelu di pajonjong maibana mangulu di jolonesida dungi sar mai di boto saluhut pangisi ni huta joppe jadi torop dogabe porseya dituhani alai nania doleleng na ibana mian di huta joppe seorang di sadahalak na margoar Simon si Pauli hulik kuling ima yanggo sahana kita nalongan di bagasan goan itu ate Yesus Kristus anggo do honok kudo satebiate molarong na margoar si Tabita adong ison si Tabita sotongan do honok ku Tabita hehe mau las hehe mana senunlenda nanti dungi di dok ahamang padita beh hape mandok turpu do kan kita nelongan di bagasan gowan itu hati Yesus Kristus los marlas ni roha do akan bebelu di bagasan minggu sadarion gudang do teh akan bebelu sion otik do nah gudang do las marohamu nate alania ha di episteli las ni roha do di jaluna bebelu alania ha ala mangulu geleng na nang songoni di son marlas ni rohan na babalu ala boha ala mangulu dongan na ima partukang jahit dotong dang tailor di son partukang jahit do iben iya kita longa di bagasan goan itu hati Yesus Kristus tutu tamu todo di namasa taringot tu akka halongangan bui do jolmon hape ubal galas ni rohana molo supanagaman ro
sian naso jinalo. Jadi molo karejo jolma dapotan upa hal na biasa dui. Molo karejo jolma dapota bonus hal na biasa dui. Ale molo so karejo jolma dapotan hepeng luar biasa. Ini olo doktor biwad di eponna. Wow, ditong kan amazing. Digi ibay magabar ni sa tabi pamanga wak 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 wak. Alanya las ni roha. Tidak pernah diharapkan tapi datang. Suang sonido na masa di bagasan turpukon. Dangadong dihirim akan nababalui asa mangulu nadinggan. Di suani mana nadinggan? Tu sada ina nababalu. Di pature abitna. Dijahit. Tu ina nababalu nasi muse. Di patu pada muse songoni. Holan ama do na sodong ati. Igabi suku-sukur aku. Ni da do naing ngon norakku ma. Anggo hami akamo ni sima patuturok kami ati. Ati amang manik isema hete. Ora sa nangaro ngati. Doi ma. Tiap tahun ni nama jas ni akamata. Ali mula kainata margati do tiap bulan ati. Nah itu to. Hidan longan di bagasan ko ni Tuhan Yesus Kristus. Taida ma ternyata Tabita di perkembangan di gereja dilehod do sadok nguluna. Alay satok kido ngulunay. Iben na gabi marhobot rohasi tutudo saluhu jolma nama jalo las ngulut ta seta dok buti. Apa padita? Basa na jugulan. Dangulo mate. Iya da burjon. Nah to pa mate. So sa do biha burjon na tuaw ngator mate. Habi na jugulan hola tuaw jugul la. Dangulo mate. Imu sedo ti. Orang dohonon na. Kita lihatlah, ternyata berbicara tentang kebaikan banyak orang salah persepsi. Alanya hal jol mamangulahu nadingkan. Alanong dihol jol madotu au asa hulau nadingkan. Manang asa hujalo nadingkan, asa hulau nadingkan. Sa dangarong nati koson. Ido jawaban na omma. Setiap manusia ada Musa sada ayat 30 sada. Ede do parahaton na nga sa ibering. Ilang son. Sada Musa sada ayat 30 sada. Ngabe amang ina? Na tinopanay. Jadi nung ngadenggan si tutu. Nungi bot maari, torang maari, muse i maari ponop. Jadi berbicara tentang kebaikan itu adalah sudah menjadi sifat karakter alamiah daripada Kristus. Debata. Jadi molo adong halak kariste dang bangulahu nadingkan nonsen pergebus di. Alanya ha ai ditoppa debata jolma asa bangulan nadingkan do. Bukan berbuat yang tidak baik. Alani nek kudok tu hidamanginang molo tu hurion. Baik kamu manadingkan ay napatuduhon na debatat tado saluhu na ulote. Kalau kita berbuat baik bukan menunjukkan diri kita, bukan menunjukkan kehebatan kita, bukan menunjukkan keluarga kita. So tung arong namadok, opukku udah jauh mangaliat tanu negara ijang. Bapakku udah jauh kita pembangunan. Dak donot tado dakar steko. Sibulis doho. Iko barani do hitam mandak soni. So tung gabi ala hula-hulak kuda amang dang barane mandok songoni. So tung dipecaan no na gabi pemurun da. Bih. Masa do songoni begati. Gati detong. Hari gati amu mesi. Areng do honon na. Jangan pernah takut berbuat baik di dalam Tuhan. Karena apa? Karena ini yang kita lihat. Tabita mangulahun nadingkan di nguluna mate ibana alay. Ada ujung na. Gabe mangulu. Orang-orang yang berbuat baik pasti akan hidup walaupun dia mati seketika. Hidup besok ini doang manginang. Mantan mantan keluarga itu tong kan. Tinggal honon dari dang boy bonon natu keluarga natu hati. Itu. Anggo guari nggak pasti ya ti.
dang mungkin margati dang mungkin dua heli musi terdiri ti dang arung masih ya ti nido arung dohono namang inang mari berbuat baik untuk Tuhan supaya kita memperoleh kehidupan. Na pedang ngasih rohana lemah tumusuna alai di bagasa turbukon di suara humatuhita. Orang-orang yang bersukacita adalah orang-orang yang selalu bersukacita ketika dia mau membantu orang lain. Jemoloso taulah dengan unang las rohatta gebus dui manantuise alanido di suara humatuhita ikosong si Petrus odo hita. Kita harus tetap bersukacita walaupun kita tidak tahu apa yang mau kita hadapi. Tidak mak di jodoh si Petrusi sian huta lidah tujoppe tang dibotoi mana nalahu panguluhon si Tabita. Dia tidak tahu bahwa si Tabita itu akan bisa hidup. Ale tidak mak songot dia dong HP huason di bata na panguluhon jolmai. Jadi dang gabe si Petrus namar sangap ale isi dong debata do namar sangap marhite si Petrus. Alani yang dohonon na tuhita na patuluan na manginang. Jangan pernah berbangga kalau Tuhan pakai kita menjadi alatnya. Unang gabi gijang roh hatta mulai pakai debata hita laho gabi pasu-pasuna. Alai tapatuturu madirita asalam disima hita mangatusi sudi asini rohani debata. Lihat Petrus tidak ada meninggikan hatinya. Dangaru di mana? Bereng mah nggak menguli mana kan? Sobahamu au dang dohonon na songoni. Alai didok do omma nu nggak menguli be mana? Ujung-ujung nah lam torop jolma na porsea dituhani. Jadi yang dohonon na tuhita manginang mari menunjukkan Tuhan atas karyanya. Unang gabe dirita tapa tibbo di sudi huasoni di bata. Molo songoni do gabe dang tikos be haporsiota. Hita nolongan di bagasan goa ni tuat Yesus Kristus. Na berpudi ma. Taringot tugolu. Ada no marga di ngolutta manginang. Ada marga di ngolutta. Halak bata nama dok no marga di ngoluna. Holan na tulod dua kan. Hagabeon hasangapo dohot. Hamoraon. Dakwat tusi adok padohan ni halak bata taringot tuhosa. Dakwat tusi ba. Ido. Masa no yang halak batak dang adong dihata upasa manok upama taringot tuhosa na mandok mulai ate tu di batana. Habi halak bataki molo sumaraga beo ko amang dan keluarga ko ho. Ido kan? Manak pasirang mai. Ido na julo ti. Molo dang mamura. Bah, tuwa ma gatti mamat tami, gatti mainat tami. Manang gadi semai mana? Ima jul mana julo. Molo dang hadong hasangapon na. Toy ma, tuhor hasangaponi. Ido na mason wai satebete. Manuor hasangapon wai marhiti ak jabatan di tonga-tonga ni pamaretta. Alaya haroning dohonon na itu tidak ada artinya di hadapan Tuhan kalau manusia itu tidak bisa hidup. Ai molo mate jolma adong do argani hasangaponi. Molo mate jolma adong do argani hamorau. Molo mate jolma adong do argani hagaweoni. Tidak ada, semuanya akan tinggal kalau napas sudah berakhir. Alanido ikomando mulai de jolma molo adong do pehosana. Ido ati pibeu. Eng dohonon nak molo pegi marrosa do pe mana martangiyang. Dohonon nak mulai de tuan marrosa do piao. Molo mode pe lomo na mesi. Dingi? Ido dah. Ikko dohonon ta do mulai. Ali usuk kumajo. Isi hamuna kina mandok mulai isi dungo. Aduh, beh, atau hojo, mertu di jetong. Sudah, saya ada dope hubereng san, dua. Sudah itu, habis dua halak do. Ngogodang nasogotan opat talak. Iso dua. Neng dohonon na mulai sogo ikomandok maleate mahita. Nanti, ikomandok maleate, Tuhan maleate mak. Mui dope HP marosau. Itu dah. Tapi kok mah. Ini Tabita, dia tidak pernah memikirkan bahwa dia akan hidup. Hola marsai mate, itu kan? Itu turpukon. Ale ida ma, boy muse mangulu bana. Jehita manginang ngahudok molo mangulu do pehamu, marang molo modum di podoman roinatta dungo ho. Ololo, berarti dohonon ma. Martanya
ngek kok dok mulai ade. Nih, sutung dangar kono hosam. Itu toh. Kono hono tuh mulai ade. Mulu neng mudu mi mana urusan namanya ade. Song dete bangun lagi, tidur lagi, bangun lagi, tidur lagi. Urusan namanya ade. Nah penting mulu sida pe hosana ajarot dok mandok mulai ade. Saya. Digi? Karena apa? Karena kalau sudah meninggal, kalau tidak ada napas, apa artinya kekayaan? Apa artinya kemuliaan? Apa artinya harta di tengah-tengah kehidupan? Alani do honon na tu hidamang inang ingot mandok moleade. Alani do jol mana marlas niroh atau tu boton na do mandok moleade. Ido minggu tadi bagasa sadero jubilate. Jubilate, jubilate, dok mauliate. Orang-orang yang bersuka cita pasti akan mengucap syukur. Mulai di badai edap peho inang, mulai di badai tunggane peho amang dorong mudo. Mulai ada dah, itu toh. Asal lemur imana deh, itu kan. Ayam bisa ada mudo soni, lam hidup mulai ada lemur tu. Dorong horomu mulai ada ho. Alai ingat mak, ketika kita berbuat baik kepada orang jahat, maka kita sudah menunjukkan. Mari berbuat baik ketika napas kehidupan masih diberikan kepada kita. Karena dengan demikian kita akan memperoleh kehidupan. Ingat mak, mangulahu nadinggan ala nadinggan do natajalo situani. Dari do nang endenia kasih minggu. Aku mengasihi karena Tuhan lebih dahulu mengasihi aku. Jadi mengulau nadingga kita dan alani asa nadingga tajalo tuhalak daw. Ala nang tajalo dari sisi Tuhan ni. Patuk mahita mengulau ni tu dongata jalma. Alani amang inang unang sumurut mengulau nadinggan alai. Jugul homma di hadenggaron ni Tuhanmu. Amin matanya kita. Mulai teletukan di pasangat senasa rohanami. Dia sini rohami na mengajari kami asa takas kami Tuhan mangulahon na dinggan taruli hanguluak kami songon na pos nang tarlubi di tengah-tengah ni huriami at na dilhoko Tuhan ho sa hanguluan ni asa taruli hanguluan na saniling na kami mangulahon na dinggan asa terbaik kami Tuhan maka tindak koko di sado perdalanan ning ulu nami. Alitukan Jehovah paso-paso maruas ni urami. Nama kilalaho las ni roha di bagasa sa minggon. Na nilehomu Tuhan dak dana di tengah-tengah ni keluarga Nesida. Keluarga si Mamora inang buru maulai. Paso-paso ma dak danaki ibur-ibur magodang. Paso-paso mana na torasna. Pagodak-godak ko dak danaki asa gabe anak si loyajar biar mina Jehovah. Dia karuas ni urami nama nopot huriam di HKBP Singkawangon gabe ruas ne baru nasida pasu-pasu parhurion nasida asa gabe ruas na denggan na burju nasida Tuhan di tengah-tengah ni huriami maka tindak koko dia ka perkarejuan na dia ka perdalanan ni ngoluna asalam tutorop na jolma maka porsyeho. Ada Tuhan Jehovah takas do di botoho akaruas ni urami natongo di bagasan parsaiton. Ang wesiahan paso-paso na sida Tuhan asaboy ditikina malum siap parsaitoni. Kada mangarubi COVID totong ma pargugoy na sida Tuhan. Ada Tuhan Jehovah akaruas ni urami na makilalaulas ni roha di bagasa sa minggon. Mahite ulang tahun ni pardongan saribeo doho hatutu na sida Tuhan paso-paso na sida sapala naong dileko Tuhan umur na gajang lehonom mo habisuhon maparase ang salhu na ari-ari ni ngoluna bay sangap di guar muda badia ale Tuhan Jehovah paso-paso makaruas ni urami siya dana na bagudang na matua doho aka naong sobot somarama somarina akana mabalu dohot akana gok umur na Tuhan paso-paso mana sida asa margugo na sida Tuhan mandalani ari-ari na pinalahomu din na sida Tuhan
Jalabu na sida totong mamuji guarmu na badia marhide satok akka ngoluna. Ale Tuhan Jehovah takas do di boto akka ulon nami di tengotongan ni ngoluna mion. Di bagasa sambigon dongano Muhammad Tuhan. Asa gabi na nula sido mapinan. Mangomo akka patiga-tiga marbiso akka pangubati. Marroha na dengan akka panggonggomi ni pamareta ng nihuria. Jala margogo akka bagian keamanan na adong di tengotongan ni negara namion. Atong ali Tuhan Jehovah sa tuho matayang nami. Marhiti Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Mari dihita sa bukid na nomor 210 huhut papungupilian. Ali di bata aman nami na di bono kinjang hodo harorowan ni salukut si leo na ringgan dohot na so libasa na maliutus upasat hami masya nalami tu hami pelen nami tuko
sejala magabe wap na ucus di jolom paso mai jalaramoti asa hubar se kami peleron pati pulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan kami marhite-hite turdim asalamu tanda kami godang ni silomi tu kami asalam girgir kami madok moliati tuho parhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banwa genjang sai pinarbadia magwarmo se Roma harajonmo se saut molomo ni roham di batongon songon na di banwa genjang leho matuhame sedang henguluan siap hari si sama dosa nami songon panesanami di dosa idongan namar dosa tuhami unang hami togiho tu bangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamo. Di sendako Tuhan debatamo bohina tuho jala si marohana midaho. Di depako Tuhan debatamo bohina tuho. Jala pasorhom madamena tutodim. Amin. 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 Horas madihita sa luhut na